Desi masih ngasih air. Ini asyik, ini asyik. Ini gue bikin gue ya. Ini sih, nggak apa-apa sih. 你開始落咗捉你嚟點我嘅？都撞你冇撞你緊，我再俾啲撞你我，你學你啫，你除咗笑佢啫。 Guys, kita lagi makan cuipan di Taman Pasar Sunter. Kita danau ya. Ya, ke danau. Oke.